Nende arv, kes arvavad, et Euroopa Liit, see on bürokraatia, see on banaanikõverus, see on elektripirni lakke keeramise instruktsioon või midagi taolist, et nende arv mitmetes riikides on väga kiiresti kasvanud. Ja eks see ole kõigile poliitikutele peeglisse vaatamise koht. Kogu jääb mulje, et me kuidagi Euroopast saame vähem. Vaat see mulje on kindlasti petlik, sest kui võtta nüüd kogu see periood, mis Eesti on Euroopa Liidu liikmesriik olnud ja isegi enne seda veel, et siis paraku on see lugu ikkagi otse vastupidine, et Eesti on elaniku kohta kõige enam Euroopa Liidu ühisest eelarvest vahendeid saanud riik Euroopas. Et meil ei ole mitte mingisugust põhjust kurta, et meile tehakse liiga või et meie poliitikud poleks Eesti huve Brüsselis piisavalt kaitsnud. See eelarve on Eesti jaoks olnud läbi aegade kõige soodsam ja ma loodan, et nii on see ka tulevikus. Ja põhimõtteliselt me oleme läbi nende aastate, mis me oleme Euroopa Liidust raha saanud suurusjärgus 20 miljardit eurot Euroopast, mis on päris suur tükk raha, mis on pool Eesti aastasest sisemajanduse kogu toodangust, et ka rahaliselt on see ikkagi päris arvestatav summa, mis me oleme Euroopa Liidust saanud, aga ma kordan veel kord, et need ei ole toetused, mis Euroopa Liidu Eesti jaoks heaks teevad. Et see vabadus, see võimalus müüa oma tooteid Euroopa Liidu avatud turul, see on märksa olulisem kui see rahaline toetus. Toetused, need on ajutised nagunii, et nad on mõeldud arengutaseme ühtlustamiseks ja kui arengutase ühtlustub, siis nad kaovad ära. Ja kui arengutase pikka aega ei kavatsegi ühtlustada, siis nad kaotatakse ära kui ebaefektiivsed. Et see oli nali, aga toetused on ajutised nagunii, nendele ei maksaks liialt keskenduda siis, kui me hindame seda, kui kasulik Eestile on kuulumine Euroopa Liitu. Euroopa Liit ilmselt on nüüd tänu Venemaa tegevusele tugevam kui näiteks 10 aastat tagasi. Minu meelest Euroopa Liit läheb kogu aeg järjest tugevamaks ja eriti kriisisituatsioonides Euroopa Liit on suutnud mobiliseerida kõiki liikmesriike ühiselt eesmärgi nimel tegutsema ja see iseenesest on hea. Majanduslikus mõttes Euroopa Liit ei saa kunagi olla midagi liitriigi sarnast, sest et kui me oleme suutelised koguma Euroopa Liidu ühisesse eelarvesse 1% rahvuslikust kogutulust, siis see on peaaegu seesama, mis sisemajanduse kogutoodang, et siis iga inimene kujutab ette, et nii piskuga ei ole võimalik ühte unitaarriiki mitte kuidagi moodi ülal pidada. Ehk siis need jutud sellest föderaalsest Euroopast, et need on selge liialdus. Ma ei näe seda, et Euroopa Liidu liikmesriigid oleksid valmis maksma kas või 2 korda rohkem praegusest Euroopa Liidu ühisesse eelarvesse. Et kogu aeg see eelarve koostamisel see kemplus käib ikkagi 0,0 millegi protsendi üle. Minust sai peaminister, siis läbirääkimised algasid sellest, et ühed ütlesid, et 1,03% rahvuslikust kogutulust on paras eelarve maht ja teised ütlesid, et oi, selle eest ei saa midagi, õige maht oleks 1,06% rahvuslikust kogutulust ja siis kemplesime, vaidlesime öid ja päevi, kuni lõpuks leppisime kokku 1,045%. Hiljem läks see kokkuleppe parlamenti ja seal öeldi ei, 1,05%. Ja lõpuks, kui eelarve aasta läbi on saanud, siis avastame jälle, et me isegi ei kuluta 1% ära. Et mille nimel kogu see kemplus 1,03 ja 1,06 vahel, kui tegelikkuses ei suudeta isegi 1% kunagi täis saada. Euroopa Liit on ikkagi tugev ja hoiab kokku, ma saan aru, aga Trump eelistab läbi rääkida liikmesriikidega eraldi, et kas see on tema teadlik taktika, et lüüa nagu kiilud siia vahele või ta lihtsalt ei saa aru Euroopa Liidust?
no ju see on tema teadlik taktika. Kui me läheme selle sama superarvutite teema juurde, et küllap siis oleks ka ameeriklaste huvi, et Euroopa Liit endiselt oma arvutusi teeks Ameerika arvutitega selle asemel, et ta ehitab korraga omale arvutid ja mitte, et ainult ehitab arvutid, vaid ühendab ka nad ülikiiresse võrku, nii et Euroopal on ikkagi väga arvestatavad mahud, mida ta saab kasutada ja talle puudub vajadus osta seda sama teenust sisse Ameerika Ühendriikidest näiteks. Aga kas Trump ja tema tegevus on nüüd ka ohuks lõpuks kuidagi Euroopale või see liidab meid vastupidi just kokku ja oleme siin pärast palju tugevamad kui varem? Muidugi mina endise peaministrina eelistaksin olukorda, kus maailma kõige tugevama demokraatliku riigi presidendi käitumine oleks etteaimatav. Aga paraku praegu me oleme olukorras, kus selle kõige tugevama demokraatliku riigi president peab oma kõige suuremaks väärtuseks seda, et ta on täiesti ettearvamata. Et mulle endale on kogu aeg see käitumise etteaimatavus hästi oluline olnud. Mina olen tahtnud, et ma saaks aru teiste motiividest, teiste käitumisest ja ma olen oluline ka see olnud, et teised mõistaksid minu käitumist, et mida minult on oodata. Aga kui selles osas selgus puudub, siis loomulikult ümbritseval maailmal on märksa keerulisem hakkama saada. Aga Euroopa Liit on suur ja tugev, me saame hakkama. Aga äkki see tänane maailm on selline, et see vajabki sellist Trumpi-sugust raputust? Äkki me olemegi jäänud sinna kas bürokraatiasse kinni, vanadesse mudelitesse kinni, nüüd tuleb keegi, lõhub, näitab kõrvalpeeglist ja seda on meil vaja. Küllap millekski ta on vajalik olnud, aga samas ma arvan, et etteaimatava käitumisega oleks võimalik ka täpselt samasuguseid tulemusi saavutada. Võib-olla raputus on kellelegi vajalik ka julgeoleku küsimustes Euroopas ja ka majanduslikes küsimustes. Tegelikult ei ole see mitte ainult president Donald Trump, kes meid on raputanud. Kui me mõtleme koroonakriisile tagasi ja mõtleme vaktsiinidele, siis need lipiidid, rasvapallikesed, mille sisse siis toimeaine pakiti, et neid tehti ainult Californias ja ka Ameerika Ühendriikide eelmine president ütles sisuliselt sedasama, mis praegune. America first. Ameeriklased ennekõige ja seati piiranguid igasugustele ravimite väljavedudele ja vedude kavatsustele. Et paraku jah, me peame tunnistama seda, et see ülemaailmne liberaalne kaubandus on paratamatult vist ühes äärmuses ära käinud ja nüüd me jõuame jälle selleni, et me leiame, et kas riikidel või regioonidel peavad olema mingisugused isevarustamise võimed, et me päriselt ei saa usaldada liberaalset vabakaubandust. Koroona ajal tekkis suur kiibikriis. Ja seda kiibikriisi suurendas ka see, et Nancy Pelosi Ameerikast käis Taiwanil ja pärast seda Taiwan oli, kus tehakse maailmast vähemalt 80% kõikidest kõige kiirematest kiipidest. Et siis Taiwan oli praktiliselt muust maailmast ära lõigatud. Ja loomulikult me ei saa ju jääda pealt vaatama, et me sõltumegi siis sellest, kuidas kusagil asjad iseenesest korralduvad või keegi neid korraldab, aga meil sekkumise võimekust ei ole. Et loomulikult me kõik saime aru, et meil on vaja mingisugust tehnoloogilist suveräänsust ja korraga see jutt, mida prantslased olid rääkinud 10 aastat juba Euroopa Liidu tehnoloogilisest suveräänsusest, et see sai hoopis teise tähenduse. Et enne vanasti vaadati seda juttu kui niisugust prantslaste hiilivat protektsionismi, aga siis korraga jõuti arusaamisele, et jah, mingites väga strateegilistes valdkondades peame me iseendaga hakkama saama. Me ei saa loota sellele, et kui häda käes on, et siis
kõik jagatakse vennalikult ja omasid ei eelistata. aga kas Euroopa Liidu sees me saame olla kindlad, et kõiki jagatakse vennalikult? Oleme näinud, et ei saa. Ka koroonakriisi ajal ja piirid läksid kinni ja väga paljud riigid hakkasid seadma piiranguid siis ravimite riigist väljaveole ja ka riigist läbiveole. Ehk siis Eesti peab ka olema rohkem veel suveräänsem? Kindlasti mingites valdkondades peab meil olema täiesti arvestatav enesevarustamise võimekus, aga ma ei tahaks nüüd minna jälle siis teise äärmusesse, et me kannaksime siis liberaalse vabakaubanduse täiesti maha ja keskenduksimegi ainult sellisele naturaalmajanduslikule lähenemisele. Aga mis meil endal peab olema olemas, et kindlasti ellu jääda? No, kõige üldisemalt peavad meil olema töökad käed ja tarkus neid käsi siis õieti rakendada. Ja töökad käed pluss siis tegelikult peab olema ka toidu tagavara, eks ole? Jah, toidu tagavara kindlasti, aga mitte ka ülearu suur, aga siiski see tööjaotus on oma võludega, mille siis liberaalne vabakaubandus maailmas püsti püsib, et kui keegi spetsialiseerub millelegi, siis suure tõenäosusega ta suudab teha seda, mida ta teeb märksa odavamalt kui need, kes teevad seda muu hulgas ja väikestes kogustes, nii et see on ikka optimeerimisülesanne, mitte see ei saa olla üleskutse, et teeme nüüd kõike ise, nii nagu kunagi naturaalmajanduses tehti.